Zaj no muaj lub npe tias poj niam tsim txiaj tsa tus txiv ciaj huab tais. Puag thaum muaj ob niam txiv, niag txiv pheej niaj hnub mus ua luam lawm, pheej mus lawm tsis txawj los li, ces dab roog txawm muab niag niam muag rau ib tug tub lag luam uas nws nyob yeeb ceeb tuaj ua luam saum yaj no lawm lauj. Tus niam tsev thiaj li tuag lawm, kev zej kev zos tuaj muab niag niam pam, lawv txawm muab niag thawj nyuj thiab niag lwm nyuj tua rau niag niam lawm. Niag txiv los kuj yog mus ua luam rau yeeb ceeb teb lawm thiab. Hnub ntawd niag txiv tseem tab tom los txog ntawm kev, niag thawj nyuj txawm pom dheev niag tswv, nws theem zog nws txawm hais tias, Txiv, koj tuaj ua luam ntev ntev lawm, dab roog twb muab niam muag rau ib niag tub luam, nws nyob yeeb ceeb lawm, wb yuav ua niam luag lawm yeeb ceeb. Leej txiv thiaj tsa muag ntsia no ua ciav tus thawj nyuj los txog ntawd, ntsia zoj tom qab ua ciav tus lwm nyuj kuj los txog ntawd thiab lauj. Lwm nyuj kuj hais li ntawd thiab, nws hais tas nws dhau plaws lawm. Ua ciav tus xab nyuj los txog ntua, nws kuj los hais tib yam li tus thawj nyuj thiab tus lwm nyuj hais thiab. Tus xab nyuj dhau plaws lawm, yawg tig loo ntsia na has yawg poj niam los lawm tiag lauj. Tsuas tias tib lub zam los los txog ntua ntawm yawg ces yawg txawm nthos nkaus tes, cuaj kaum los yawg tsis pub tus niam mus li. Twb yuav tsaus ntuj los yawg yeej tsis tso mus li thiab. Ib tsam ces yawg txawm ua nyuj nqis yuav nrog niag poj niam pw xwb xwb li lauj. Niag poj niam thiaj hais tias, Koj txiv, koj los dua yeeb ceeb lawm, kuv tsis yog yaj ceeb neeg lawm, koj tsis txhob nrog kuv pw mog, kuv tsis zoo li qub lawm lauj. Niag niam txawm tig loo dua sab puag yeeb ceeb teb lawm. Yawg saib ua ciav niag niam tib tug lwj lwj lawm lauj. Niag niam thiaj li tig loo rov los hais rau yawg tias, Koj nrog kuv pw tsis tau lawm, koj sim saib mas, kuv twb zoo li no lawm, kuv tsis yog neeg li thaum tseem nyob yaj ceeb mog. Yawg thiaj tu siab nrho, yawg hais tias, Koj niam, koj los lawm tshuav wb tej me nyuam ne, leej twg yuav tu? Niag niam teb tias, Koj txiv, koj ua luam ntev ntev lawm, dab roog thiaj muab kuv muag rau lawv lawm. Koj kav tsij tu siab nrho, koj kav tsij rau siab ntso rov mus zov wb tej me nyuam mog. Ces tus niam thiaj li kom yawg caij tus txiv nees rov qab los. Leej niam thiaj hais tias, Koj mus no rau rau siab mus, vim wb tej me nyuam nco nco kuv li, tsam lawv quaj quaj. Koj mus koj qi muag tib si, thaum twg koj hnov nees txhais taws dawm kiag pob zeb lawm koj mam rua muag. Yawg txawm nce hlo rau saum niag txiv nees nrov vwg los lawm lauj. Ua cas ntuj teb tsaus nti xwb lauj, los los yawg hnov tus nees ko taw dawm kiag pob zeb, yawg thiaj rua muag hlo ntsia. Ua ciav yawg los poob nthav ntawm tus niam lub rooj ntxa, tib lub ntxa tshiab khiav tiag lauj, cas yog yawg caij niag niam tus nees dab xwb. Yawg thiaj li los txog hauv tsev, ua cas cov me nyuam quaj zom zaws tiag. Yawg thiaj nrog cov me nyuam quaj quaj ib pluag tas, yawg txawm hais rau cov me nyuam tias, Ab, cov me nyuam, nej niam mus dua yeeb ceeb teb lawm, nws tso peb pov tseg lawm tiag tiag li. Peb txom nyem ua luaj no ces ntshai kuv yuav mus nrhiav nej niam lauj. Yawg txawm quaj quaj, yawg yuav mus nrhiav yawg poj niam. Yawg txawm nqa ib daim thav ntxhwv da dej, muab daim ntaub ntawd khaub zig ntawm lub duav thiab ntim ib pob mov. Yawg txawm quaj pheej nrhiav yawg poj niam lauj. Yawg txawm nrhiav raws ib lub hav dej nqis hav, yawg taug taug dej mus, yawg txawm mus ntsib rau tus tub sab, lawv hais rau yawg tias, Koj yuav mus dab tsi os tus npawg? Yawg teb tias, Ab cov npawg, yog vim kuv poj niam los rau yeeb ceeb teb lawm, kuv tuaj mus nrhiav kuv poj niam xwb. Rau tus tub sab ntawd txawm hais tias, Yog koj yuav mus lawm yeeb ceeb teb no koj nrog peb mus, koj nrog peb ua ke mus koj thiaj li yuav tau luag hos. Yawg txawm nrog rau tus tub sab ntawd mus lauj. Yawg taug taug lub hav ntawd mus, ces lawv txawm mus tshwm rau ib lub zos nplog. Lawv txawm mus pw tim ntug zos, ib tsam yawg tsaug zog lawm rau tus tub sab ntawd txawm nkag mus rau hauv nplog zos. Lawv nkag mus rau hauv lub tsev hauj sam loj, lawv nqa roj nqa txhaum mus txaug cov mlom cov hauv siab. Lawv nyiag tej nyiaj tej kub nyob hauv cov mlom lub plab tag huv tib si. Tag kis kaj ntug lawv rov mus ib hnub ntxiv, lawv txawm mus txog rau hauv ib lub zos. Hmo ntawd lawv kuj pw ntawm lub zos ntawd thiab. Rau tus tub sab ntawd txawm mus nyiag tau rau lub nkoj caij. Lawv txawm hais tias, Ab, tshuav yawg tsis tau nkoj caij, ntshai yawg yuav tsis tau nrog peb mus. Ab, yuav tso yawg pov tseg kuj tsis zoo, ces coj kom tau yawg mus thiab lauj. Ces lawv txawm muab yawg tso rau hauv ib lub nkoj thiab. Lawv xya leej caij rau lub nkoj ya ntxiag raws dej nqes hav los mus lauj. Lawv mus txog ntua nruab nrab dej, niag tshav ntuj nrig txawm tuaj zoj ib nthwv cua, ntuj tsaus nti xob cia li xa tib rhe rau tus tub sab ntawd tawg tas huv tib si, rau tus tub sab ntawd tsis pom tas lawm lauj, tshuav tib daig txiag rau yawg caij lawm xwb. Dej txawm muab yawg daim txiag tshoob tshoob nqis hav mus, txawm mus khuam rau tim ntug. Txawm muaj ib tug pog laus tuaj ntxhua khaub ncaws ntawm ntug dej. Tus pog ntawd txawm nug yawg tias, Me tub, koj yuav mus dab tsi? Yawg tiav tag puas tsav yam uas txij thaum yawg mus ua luam es dab roog muab yawg poj niam muag lawm. Yawg hais tas li ntawd thiaj hais tias, Tam sim no kuv thiaj li yuav tuaj mus raws. Niag pog ntawd hais tias, Ob, me tub, koj poj niam los rau yeeb ceeb teb lawm los? Puj si tos kuv ntxhua khaub ncaws tas tso kuv mam coj koj mus. Tej zaum yuav pom xwb los tsis pom kuj muaj. Yawg thiaj li tos tus pog ntawd ntxhua khaub ncaws tag, nws txawm nrog tus pog ntawd los txog tsev. Tus pog ntawd hais tias, Me tub, koj nyob twj ywm ntawm no, kuv sim mus xyuas saib koj poj niam puas nyob los tsis nyob. Niag pog laus ntawd hais li ntawd tas ib me ntsis tsaus ntuj niag pog laus ntawd txawm mus hu tau yawg poj niam tuaj. Tuaj txog ces niag poj niam txawm hais tias, Koj txiv, cas koj tseem yuav raws kuv qab tuaj thiab? Koj tso tej me nyuam ntsuag pov tseg es txom txom nyem quaj quaj pob. Teb chaws no koj txawm tuaj los koj yuav tsis tau nrog kuv nyob lawm. Zaum no kuv twb nrog luag nyob, luag heev tag nrho es koj tseem yuav tuaj ua dab tsi? Koj tuaj txog lawm nyaj luag yuav tsis ua dab tsi rau koj thiab. Tab sis kuv yuav tsis hais tias koj yog kuv tus txiv no mog, kuv yuav hu koj ua kuv tus dab laug, mas koj thiaj yuav nyob tau me ntsis. Ib tsam kuv ua hmo siav, kuv tuaj hu koj mus noj mov los kuv hu tias koj yog dab laug xwb, ces koj thiaj yuav nrog kuv tus txiv wb nyob tau hauv tsev. Ces ib tsam tus niam ua hmo siav nws thiaj li tuaj tos yawg mus nrog lawv noj hmo. Nws mus txog ces tus poj niam ua txuj hu tias, Koj tuaj los dab laug? Tus txiv teb tias, Aw, kuv tuaj os. Ces rau mov rau lawv sawv daws noj. Noj tas lawv pw ib hmos tag kis, niag txiv hais dej tsuag tsuag rau dab laug ntxuav muag. Yawg ntxuav muag tsuag tsuag tas, tus niam mam li hais kiag ib phiab dej rau nws tus txiv ntxuav muag. Tus txiv hais tias, Dab laug, koj nyob mog, kuv yuav mus nrog lawv hais plaub. Koj nyob koj tsis txhob tawm mus qhov twg na. Teb chaws no tub sab nyiag coob coob li, tsam luag ho nyiag koj lawm, ces kuv los kuj laj laj mus nrhiav koj li. Noj tshais tas ces niag yawm yij txawm mus rau pem qaum tsev lawm. Yawg ntsia ua cas niag yawm yij txawm txia ntshis ua tib tug nyuj dub tsuas tias tshuab vaws vos nqov quj qaws rau pem ncauj ke lawm. Hnub ntawd yawg nyob ib hnub ib tsam tsaus ntuj tus yawm yij rov loo los txog tsev, sawv daws nyob ua ke noj ua ke, hmo ntawd pw ib hmos tag kis kaj ntug, tus yawm yij sawv los hais dej rau yawg Ntxuav muag tas. Tus niam mam li hais ib taig los rau tus txiv ntxuav. Lawv ntxuav muag tas nrho, noj tshais tas, tus yawm yij txawm rov mus nrog lawv hais plaub lawm thiab. Nws kuj hais li qub rau yawg thiab. Hais li ntawd tas ces txawm rov qaws lawm lauj. Tus dab laug nyob nyob ib chim yawg txawm tawm rooj mus ua si me ntsis no, txawm muaj ib pab tub sab nyiag zoj yawg lawm thiab lauj. Ces ib tsam tus yawm yij los txog ntua ua ciav tsis pom dab laug lawm. Nws thiaj nug zoj nws tus poj niam tias, Dab laug dua twg lawm os koj niam? Tus niam teb tias, Xyov a, dab laug hais tias nws mus yos ua si ib pliag nws los xwb no, cas tsam no tsis pom los li as? Yawg ya ntxiag mus nrhiav zoj zoog tsis pom, pom lawv ib tug niag maum npua yug tau ib zag me nyuam, nws thiaj li paub tias yog tub sab nyiag lawm lauj. Twb coj mus thawj thiab ua ib co me nyuam npua lawm. Yawg thiaj li ya ntxiag mus tib ntag rau niag maum npua tuag kiag, thiaj lauj kiag tau dab laug los rov zoo li qub. Tus dab laug hais tias, Yawm yij, kuv tias kuv mus ua si me ntsis xwb no, tos nco kuv nco ces tub sab twb nyiag kuv lawm xwb. Tham tham tas hmo ntawd pw ib hmos, tag kis noj tshais tas, yawm yij txawm hais tias, Dab laug, koj nyob koj yos yos taus li ces hnub no koj nrog kuv wb mus hais plaub lawm pem lawv tsev txiav txim pem. Noj tshais tas nrho, nws tshuab kiag peb pas rau nws tus dab laug tas nrho, nkawd txia ntshis ua ob tug txiv nyuj nqov quj qaws lawm lauj. Tus yawm yij txawm hais tias, Dab laug, koj nyob ntawm no tos kuv, kuv mus hauv lawv lub rooj ntawd, kuv mus nrog lawv hais plaub. Nws txawm mus rau hauv tsev lawm, niag dab laug txawm nyiag xauj ntawm qhov rooj mus ua ciav yog lawv hais rau tus tub sab uas thaum ub nyiag Nplog cov mlom vim lawv muab mlom tua phua hauv siab, mlom thiaj li nqes mus hais plaub rau hauv yeeb ceeb teb. Thaum ntawd nws tus yawm yij yog ib tug nom txiav txim. Thaum xob quaj tib rhe ces lawv twb tuaj ntes tau cov tub sab mus khi rau hauv tsev txiav txim lawm. Nws mloog tus yawm yij tu plaub rau cov tub sab ntawd tas, tus yawm yij txawm tawm plaws los nkawd thiaj li ua ke los txog tsev. Tus yawm yij thiaj hais rau tus dab laug tias, Ab dab laug, kuv tuaj ua luam koj dab roog muab koj poj niam muag rau kuv lawm. Zaum no kuv twb tshwm nyiaj yuav tau lawm ces kuv yuav yuav ua kuv poj kuv sev, ces koj ua ib siab mus tu koj cov me nyuam mog. Dab laug, koj tsis txhob quaj tsis txhob nrhiav li mog. Tus niam los kuj hais li ntawd thiab. Tus yawm yij txawm muab zoj tau ib tug txiv nees, nws hais tias, Dab laug, koj caij tus txiv nees no mus mog. Koj mus no ces koj qi muag nti os, ntshai koj yuav mus peb hnub thiaj li yuav txog koj lub tsev. Koj rov mus mus tsev mas koj yuav tau zoo xwb. Ces tus yawm yij thiaj muab kiag ib tug txiv nees rau tus dab laug caij yuav los mus lauj. Nws hais tias, Koj sam plhaw rau saum tus nees, koj yuav tsis txhob rua muag li. Thaum twg koj hnov nees txhais taw dawm pob zeb lawm, thiab koj mloog yog nws txawb nkaus rau hauv av lawm mas koj mam li rua muag nawb mog. Thaum ntawd yog txog koj ib qho chaw so lawm, koj yuav so nyob ntawd ib hmos, tag kis koj ho yuav mus dua. Koj yuav mus peb hnub, thawj hnub koj yuav mus so hauv ib tug hauv zos tsev, hnub ob koj yuav mus so hauv ib tug tswv nroog tsev, hnub peb koj yuav mus so hauv ib tug vaj ntxwv lub tsev ntag. Thawj hnub uas koj mus txog hauv tus hauv zos lub tsev, nws yuav hais rau koj tias cas koj tus txiv nees yuav zoo nkauj ua luaj, saib yog koj yuav li cas kuv muab rau koj mas koj yuav hais rau nws tias, Txiv, koj muab nyiaj rau kuv los zoo kawg tab sis kuv tseem muaj chaw mus lawm tom ntej, ces koj txhob tu siab, ntshai kuv yuav tsis muag mas koj thiaj tau nees caij ib hnub ntxiv. Hnub tom qab koj yuav mus poob plaws rau ntawm tus tswv nroog lub qhov rooj, tag kis tus tswv nroog ntawd yuav hais rau koj tias, Cas koj tus txiv nees yuav zoo nkauj tag npaum? Koj muab muag rau kuv tso, kuv muab nyiaj muab kub rau koj. Koj yuav teb tias, Txiv, koj hais li ntawd los zoo kawg thiab, tab sis kuv tseem muaj chaw mus lawm tom ntej, koj tsis txhob tu siab, ntshai kuv yuav muag tsis tau rau koj. Hnub peb koj yuav mus poob plaws rau hauv tus vaj ntxwv lub qhov rooj, tag kis tus vaj ntxwv yuav hais rau koj tias, Koj tus txiv nees zoo nkauj kawg, muab muag rau kuv yuam. Koj yuav hais rau huab tais tias, Koj xav yuav los tau kawg tab sis ntshai koj tsis txawj caij xwb. Ces huab tais hais tias, Cas kuv tseem yuav tsis txawj caij os? Kuv mas txawj kawg. Koj yuav hais rau huab tais tias, Txiv, yog koj caij mas yuav tsum qi muag nti xwb lauj. Yog koj caij rua muag mas ntshai koj yuav caij tsis tau. Huab tais kam loo nws yeej yuav caij tau xwb. Koj ua li no ces koj yeej yuav tau zoo xwb. Nws hais li ntawd tas nws thiaj li nog kiag eeb rau yawg caij. Yawg mus mus ib hnub, hnov nees ko taw lawm kiag pob zeb, yawg rua loo qhov muag ntsia ua ciav twb txog ntawm tus toj xeem lub qhov rooj lawm tiag lauj. Yawg thiaj li muab tus txiv nees khi zoj tseg. Pw ib hmos tag kis toj xeem txawm hais rau yawg tias, Ab, muab koj tus txiv nees muag rau kuv yuam npawg. Txog tav no kuv nyuam qhuav pom koj tus txiv nees no thiaj li zoo nkauj li no xwb, koj muab muag rau kuv, koj puas kam muag? Yawg teb tias, Ab txiv, ntshai kuv yuav tsis muag vim kuv tseem yuav muaj chaw mus lawm tom ntej, ces koj tsis txhob tu siab mog. Noj tshais tas nrho yawg rov dhia plhaw rau saum yawg tus txiv nees rov mus ib hnub, yawg thiaj li mus txog rau ntawm tus tswv nroog ntawd taw rooj. Yawg nqis nees kiag, tus tswv nroog txawm hu yawg tias, Koj tuaj los me tub? Hmo ntawd pua chaw rau yawg pw ib hmo tag kis, tswv nroog ntawd txawm hais tias, Me tub, cas koj tus txiv nees yuav zoo nkauj ua luaj, koj puas kam muab muag rau kuv? Yawg teb tias, Txiv lauj, koj txawm muab nyiaj muab kub los kuj zoo kawg thiab, tab sis kuv tseem yuav muaj chaw mus lawm tom ntej, ntshai kuv yuav muag tsis tau rau koj. Koj tsis txhob tu siab. Noj tshais tag nrho, yawg sam plhaw rov rau saum tus txiv nees. Yawg mus ib hnub mus mus yog hnub peb, yawg thiaj li los tsaws ntua rau ntawm huab tais taw rooj. Huab tais qhib kiag qhov rooj tuaj tos yawg, yawg thiaj li pw ib hmos hauv huab tais tsev. Tag kis huab tais txawm hais tias, Me tub, cas koj tus txiv nees yuav zoo nkauj tas npaum ko? Koj sim muab rau kuv caij sim saib. Yawg teb tias, Txiv, koj yuav caij los caij tiag, ntshai tsam koj ho caij tsis tau kuv tus txiv nees xwb lauj. Kuv tus txiv nees no mas nws hawj kawg lauj, caij mas ya ib nta ntuj xwb, yuav yog yus qi muag mas thiaj caij tau xwb tod. Huab tais teb tias, Ab, nyuag txiv nees no xwb, kuv tsis leej yuav mus poob ib zaug kas. Kuv caij nees laus li no kuv twb tsis poob as. Thov koj muab rau kuv sim tso mas. Yawg thiaj li muab yawg tus txiv nees rau huab tais sim lauj. Huab tais sam plhaw rau saum tus txiv nees ya ntxiag mus txog ib nta ntuj, huab tais txawm rua hlo qhov muag ces tus nees ceeb nkaus, tus nees cia li tib tsaug taw rau huab tais poob nthav los rau hauv ntiaj teb no lawm lauj. Ces huab tais tuag kiag lawm. Yawg thiaj li tau huab tais lub tsev nyob, tau huab tais cov poj niam yuav, tau liaj ia teb chaws, muaj tub mab tub qhe. Yawg txawm seev tias, Ab, kuv los nyob niag teb chaws zoo li no lawm, es kuv cov tub ntsoj tub ntsuag lawv nyob ceg ntuj twg lawm ne? Kuv rau rau siab ua qoob kom ntau ntau tso, kuv mam ua ntaub ua ntawv rau teb chaws kom kuv cov tub ntsoj tub ntsuag tuaj nrog kuv nyob. saib kuv cov tub puas yuav tuaj es kuv thiaj li yuav nrhiav tau lawv. Yawg ua huab tais lawm ces yawg txawm ua ntaub ua ntawv xa rau teb chaws lauj. Ces tus twg tsis muaj niam tsis muaj txiv, lawv sawv daws tuaj nrog yawg nyob. Yawg cov tub los kuj tuaj nrog yawg nyob thiab, tab sis yawg cov tub hlob lawm ces yawg tsis paub lawm lauj. Muaj ib hnub yawg txawm muab yawg txoj phuam uas thaum ub yawg nqa mus nrhiav yawg poj niam ntxhua ziab nram ntsa vaj ces tus tub pom, nws txawm seev tias, Ab, cas tus huab tais no nws muaj ib txoj phuam zoo nkaus li kuv txiv txoj ne? Yawg txawm hnov tus tub seev li ntawd, yawg thiaj nug tias, Ua li thaum koj txiv muaj ib txoj phuam zoo li no thiab los? Thaum nws nqa mus dua twg lawm? Tus tub txawm teb tias, Thaum peb niam tuag lawm, ces peb txiv quaj quaj nws hais rau peb tias kom peb nyob peb tso, nws yuav mus nrhiav mus raws peb niam, peb txiv thiaj li sia lawm. Koj txoj no ces zoo nkaus li peb txiv txoj ntag tiag. Yawg thiaj hais tias, Me tub, yog nej nco li ces kuv yog nej txiv tiag. Yawg thiaj li quaj quaj tas ces yawg cov tub thiaj li los nrog yawg nyob, lawv cov txiv tub thiaj li tau neej zoo ua lawm. Yawg thiaj li tshaj rau sawv daws tias, Kuv nplij nplij cov tub ntsuag no, kuv nrhiav tau kuv cov tub lawm, kuv tsis muaj zaub tsis muaj mov yug sawv daws, nej nyias rov mus ua rau nyias noj mog. Cov me nyuam ntsuag ntawd nyias thiaj rov mus nyias, lawv cov txiv tub thiaj li tau ua huab tais lawm. Ces zaj dab neeg los hais xaus li no xwb.